Peletony, bandę w kot, to jest w chuj. Zawsze robi gnój. Gdy jest jakaś akcja, szybka jest reakcja. Jeden tap fiuta łap. Po, po, po. Miał dostać degrada, ale się skończyło. Chuj wszystkim do dupy jebanym pedofilom. Miałem kiedyś sen, żeby skoczyć z tamy, ale zadzwoniły do mnie przeseksowne mamy. Jackson Ravensworth, całe życie work. Mega robi gnój, dojebany z niego chuj. Nigdy nie dostał kosza, bo już nie gra w koszykówkę, ale przecież za to wyruchał jakąś tirówkę. Marenter Peleton.